Saya ingin menyampaikan, eloka palettukaki seddi paddoangeng, iyani paddoangeng mabbiasa riangkalinga, bahkan biasa diamalkan. Cuma terkadang hanya dibaca di bawang. Makkedai, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." E Puang, kasi passalama'ka ri laleng agama, agama selleng. Iyanatu naseng biasa, mabbiasa riangkalinga, makkeda pakkatobba yarega paccaramai, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "He to mateppe'e naseng, he." Yang dipanggil di sini to mateppe, Pak. Ye, to mateppe, bukan orang Islam. E to mateppe'e, bertakwalah kepada Allah. Tauko naseng ri Puang Allahu Ta'ala sitongeng-tongenna tau. Aja mumate kecuali ri lalenna selleng. Bettuanna idi tomatoa malebbiku hadir. Ya manenna tu idi ko maiyehe, pura manenni masyahada lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti bertanda engkaki tu riasengnge beragama Islam, alhamdulillah. Iyana elo dijaga. Makkeda ko sellengi yaseng aleta. Ko sellengi taseng aleta. Aga buktinna riaseng aleta selleng? Apa buktinya? Mesti engka harus bukti. Karena tomatoa malebbiku hadir, pada dasarnya idi rupa tauwe massarammi bawang iyanaritu tubuh sibawa kassara'e. Ya, massarammi nyawae na iyatu tubuhe. Tubuh ini, jasad ini diparewe ko di tanae. Ruhnya itu berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro elo ripagguru. Nasaba aga matu maelo napangolo ri Puang Allahu Ta'ala narekko de'gaga nengka naggurui. Iyanai mabbiasa na tomatoa malebbiku hadir, narekko engka elo rewe pammasena masessa nasedding. Magai? Magi na masessa ro tomatoa malebbiku hadir? Pappada-pada laona narekko koki di tengngana lalengnge. Pettang. Disseng lalengnge, makkeda weddikki lokka koe, weddikki lokka koe, mapettang. Bingungni nasedding makkeda tegani lolokka na degaga sentre. Makkotutu narekko elo imate, Pak, tauwe. Kana masessa. Engka nanita malotong, kana mapute, macella, magaung, kemana di rupa-rupanna passe, pagasenna, iyaro pangobbie. Na iyatu narekko engka mobbiki, Pak, engka mobbiki, mesti dissengi yolo makkeda igawe mobbiki. Jaki matu maccueki na natitoki sala-sala. Eloki menre di Makassar, mesti disseng makkeda iga oto, iga sopirna, supaya disseng makkeda napalettu muki. Makko matu narekko elo imate tauwe, narekko de nisseng makkeda egane, tega lollokke iye. Jangan sampai naccueri ternyata kesasar tomatoa malebbiku hadir. Ajani monro magguru tauwe tomatoa malebbiku hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang maraja akkamase nennia maraja pamasei matti ri esso ri munrinna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. وصدق رسوله الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbi, jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama berbahagia. Riolo de'napa namalampe aga maelo riala sebagai pelajaran pada malam hari ini, wellori ininnawa madecetta, barakkuammengngi naengkaki tapangoloi ati mapaccitta lao ri sesena arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narikiringangngi paddoangeng, iyanaritu Suratul Fatihah, lao ri ale malebbina almarhum saudara kita Anrita Muhammad Rizal. Mamuarei insya Allah. Nasaba bacana Suratul Fatihah, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naddampengengngi sininna dosana, makkotoparo ritarimai sininna amala madecenna saudarata almarhum Muhammad Rizal. Makkotoparo insya Allah keluarganya, termasuk anak-anaknya yang ditinggal, diberikan ketabahan. Diwerengngi teppe pole Puang Allahu Ta'ala nennia asabbarakeng. Nasaba makkeda agamata, nanigi-nigi napolei seddi tau, iyanaritu paccoba, naengka naterima sabbara nennia ikhlas, de'gaga balasanna selain suruga. Oleh karenanya, upangolo pemeng tomatoa malebbiku engka hadir, dibacangngi Suratul Fatihah lao ri alena almarhum. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى روح المرحوم محمد رزال. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا رب العالمين. Malam hari ini kita mendapatkan pelajaran yang sangat luar biasa. Engkaki nato pada hadere i onrong ewe, de'gaga laing iyanaritu maeloki maringngerang. Makkeda, iyatu atuo-tuongengnge lino mesti engka cappa'na. De'gaga tuo tau mannennungeng. Makkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbiewe, "ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Iyaro naseng rupa tauwe, tungke-tungke tau engka manengngi ajjalenna. Narekko pole ajjalenna ri seddie tau, de nawedding dipaccappu. De nawedding makkeda matupi. لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. De to nawedding ripagattiri. Walaupun sesaat. Tomatoa malebbiku engka hadir. Oleh karenanya, ri onrong iyewe he, insya Allah, mamuare nasaba wettue cinampe iyewe, engka wedding to pada riala sebagai pelajaran muhasabah, iyarega to makkeda agguru ri seseta, makkotoparo ri sesena to mabbicarae, makkeda iyaro idi rupa tauwe maeloki tulisi riparingngerangi. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, ri lalenna agama sellengnge biasa kita kenal dengan perayaan-perayaan. Ada peringatan-peringatan. Engka diaseng peringatan Isra Mi'raj, engka diaseng peringatan Maulid. Artinya memang idi rupa tauwe parelluki ripatalinga. Kemudian yang kedua, tomatoa malebbiku engka hadir, selain idi tomatoae tauwe bettuanna ripatalingaki, tentu elo tokki bettuanna magguru. Nasabakeng yakko de to magguru, makkedai tomatoa riolota, aja muere sibawa tolongo nekia de naelo magguru. Yang kedua, aja to muerei sibawa to macca nekia de to naelo mappagguruangi paddissengenna. Bettuanna ada tomatoa malebbiku engka hadir, iyaro onro-onrongnge lino bettuanna parellu mettopi massappa. Pa iyatu idi perjalananta malampe mopa. Ebara'na narekko elo'ki lokka ri seddi onrong, mesti dissengi yolo makkeda iya lo lokkai. Iyanye lalenna. Nappa to lettu. Persoalan kematian, kematian itu tomatoa malebbiku engka hadir, sinrupa-rupai iyanaritu narekko elo-elo tauwe lisu pole ri kamponna, bettuanna to pole sompe narekko elo i lisu ri kamponna, mesti marennui. Bahkan iyaro to elo e sompe, to lokka e sompe, tomatoa malebbiku engka hadir, dia persiapkan aga kira-kira nelli supaya wedding ijaji narekko napalisu matu ri kamponna minimal marennui keluargana. Yang kedua, engka to natiwirengngi lisu keluargana, bara kuammengngi weddingngi mabbarakka. Makkotoparo kehidupangnge tomatoa malebbiku engka hadir. Iyaro riasengnge amatengeng. Makkeda iyaro riasengnge amatengeng, anu elo i tauwe lisu mangolo lao ri Puang Allahu Ta'ala. Eloki lisu mangolo lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko eloki lisu, mesti harus ada persiapan kita, engka persiapatta makkeda agaro kira-kira nawedding natarima Puang Allahu Ta'ala iyaro ritiwi lisu. Ayananya melo upalettukaki tomatoa malebbiku engka hadir. Karena biasanna tauwe sisa, biasanna sibu'i, iyanaritu bettuanna naurusu iyaro watakkalena, naurusu i lanro alena. Makkeda patasawuf e, engka tu diaseng lanro ale secara fisik ye. Engka to diaseng batin. Anu de diitai, nekia engka. Iya tegaro namassu tomatoa malebbiku engka hadir. Iya ko makkedaki fisik, lanro ale bettuanna mappamula cappa ajeta lettu cappa gemme'ta, iyaro anu diita iyaro. Dissenni iyaro makkeda anre-anrena iyaro, pada-padanna nanre, iyaro denre dianre majjolo, itu adalah makanannya untuk fisik. Uwe rinung, beppa, iya manenro, tomatoa malebbiku engka hadir. Bahkan engka tau tomatoa malebbiku engka hadir, seha'i watakkalena. Ye, seha'i watakkalena, seha. Nekia terkadang de naseha iyaro dilaleng, bettuanna de naseha iyaro batinna. Oleh karena itu, tomatoa malebbiku engka hadir, iyaro batingnge parellu to ripupu, parellu to ripanre. Aga kira-kira anrena ro? Iyaro anre-anrena batin e, tomatoa malebbiku engka hadir, de gaga lai sangadinna iyanaritu parengngerang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Termasuk pada malam hari ini, engkaki nato pada maddeppu-deppungeng, de gaga laing sangadinna eloki mangkalinga rampe-rampena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna riasengnge amatengeng. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, mabbiasa napo pabbicarata makkeda, narekko engka seddi tau de namacakka iyatu ri laleng atinna, bettuanna de gaga cahayana ri laleng atinna, ya, mabbiasa iyanaritu namo mataja pakkitanna. Tapi tatkala ada orang, bettuanna mabbiasa rita engka tau macakka pakkitanna, nekia karena atinna de namacakka, mabbiasa iyatu tauwe napeddiri selessurenna. Ebara'na iyaro ulengnge. Iyaro ulengnge, tomatoa malebbiku engka hadir, de naulle mita iyatu ulengnge narekko de gaga pantulanna, iyanaritu pole ko di matanna essoe. Makkotoparo atie, iyaro matae de naulle makkita iyatu matae narekko de gaga pantulanna pole ko di atie. Jadi iyatu cahayana atie menre ko di matae sehingga mata ini wedding makkita. Magi nakkoro, tomatoa malebbiku engka hadir? Urampengaki denre makkeda mabbiasaki mita tau makessi pakkitanna, malua pakkitanna, macakka pakkitanna. Nekia magi na biasa mopaha engka tau napeddiri selessurenna. Bahkan sampai nauno selessurenna, keluargana nauno, bahkan sampai ada orang tuanya, tomatoanna kasi napeddiri, padahal makkita matae. Iyanaro mabbettuangi de namacakka atinna. Yang kedua, mabbiasaki mita ri televisie, iyarega ko di HP, dita di berita, engka anak-anak, engka tau kasi, matanna de nakkita, tattutu'i matanna. Nekia macakkai atinna, tomatoa malebbiku engka hadir, sehingga napalai akorangnge 30 juz. Rekko eloki dipikkiriki, de nala akkaleng. Nekia ye jama-jamanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini persoalan hati, tomatoa malebbiku engka. Iyanaritu idi rupa tauwe parellu ricakkari atitta. Iya, tomatoa malebbiku engka hadir. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, ri sesena iyaro amatengengnge, makkedai Nabitta, orang yang paling cerdas, tau kaminang maccae, iyanaritu tuli maringngerang riasengnge ri sesena amatengeng. Iya. Seddi camming lebba alena almarhum saudarata, anakta, anritta. De'ni gaga ko ri lino. Mallabuni ko ri lino, de'ni gaga nawedding lisu pada-pada idi. Pelajaran yang sangat luar biasa. Makkeda idi matu makkotaro. Pada-padaki iyatu arisangnge, Pak, Ibu. Iyatu arisangnge anu digoccang maki bawang. Makkeda iga si matu meddu asenna, iga si paimeng meddu asenna. Mau atau tidak mau, suka atau tidak suka, pasti kita akan lalui yang disebut dengan kematian. Tomatoa malebbiku engka hadir. Oleh karenanya, tasukkuruki pabberena Puang Allahu Ta'ala ri sininna pappinyamenna. Pak, mabbiasa tu idi, Pak, Ibu. Iya po tu tolo sukkuru rekko engka erita, engka dalletta, naparellu makkeda dibedakan tegewe riaseng pappenyameng, iya tege to riaseng dalle, rejeki. Pak, mabbeda iya tu, yang mana disebut dengan rejeki, yang mana disebut dengan nikmat. Iya ko rejeki, betapa banyak orang yang diberikan rejeki. Ye, iyaro rejekinna tauwe engka maneng, tennia mani makkeda tau engka dalle'na. Tennia, semua makhluk iyaro napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka manengi dalle'na. Wa ma min dabbatin fil ard illa 'ala Allahi rizquha. Iya manenna napukangke Puang Allah Ta'ala ku ri lebo'na lino, engka maneng dalle'na, termasuk hewan, apalagi idi rupa tauwe. Namabbiasa idi tu, Pak, Mai mitaki tau samanna lino bawa, lino basi nalellung. Pole wettue, ebbangngi to ri masiji'e, kamaneng mati lokka di jama-jamanna. Bahkan ada sampai kita melihat, ko bangngi to ri masiji'e esso Juma, engka mati kasi'na di galungnge maddakkala, engka mati marewa, engka matu ko di bangunanna dan lain sebagainya. Samanna lino ba lino matteru. Padahal, yakko dite carana majjama luar biasa, iyapa nappiso narekko elo'i istirahat, elo'i manre. Padahal iyaro maruntu de to nasiaga, Pak. Padahal mattaung-taunni massappa. Kehidupannya seperti itu saja. Engka to tau de'na siladde massappa, santemi. Nekia luar biasa iyaro asugirenna, dalle'na luar biasa. Inilah kehidupan dunia. Yakko elokki mabbicara pakkita mata, oke lah. Makkedaki iyanu luar biasa dalle'na. Padahal de to namagello sempajangngi. Luar biasa. Nekia Bapak Ibu yang saya muliakan, mabeda tu, beda tu riasengnge dalle, beda to riaseng pappenyameng. Engka tau rialangngi riasengnge dalle luar biasa. Wah, luar biasa duina. Nekia iya tu duina, kadangkala napakemi bawang mongongkoso di rumah sakit, bolana rumah sakit, bolana rumah sakit. Iya mitu bawang napigau. Engka to tau tomatoa malebbiku engka hadir, de to kasi nasiagami dalle-dalle'na. Nekia narasakangngi riasengnge pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai bettuanna Bettuanna narekko elo'i manre, de to kasi sederhana mo anrena, nekia manyameng nasedding perasaanna, alhamdulillah. De to namalasa-lasa, alhamdulillah. Engka lo napake, engka lo napake. Alhamdulillah. Narasakangngi nyamenna. Makanya iyanatu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nanigi-nigi sukkuruki pabbereku, pappenyamekku, kata Allah, majeppu utambayangngi, utambayangngi. Tomatoa malebbiku engka. Barangkali ada yang kita lihat di antara saudara-saudara kita. Itu tadi, ada yang diberikan kekayaan luar biasa, nekia de narasakang pappenyamenna. Ha. Kata Allah, "Inna adzabi lasyadid." Ketahuilah, naseng Puang Allah Ta'ala, azabku sangat pedih. Naancangngi Puang Allah Ta'ala narekko de disukkuruki pappenyamenna. Oleh karenanya, tomatoa malebbiku engka hadir, malam hari ini kita bersyukur kepada Allah. Nawerekki pappenyameng. Dirasakan iro seddingnge agama sellengnge, alhamdulillah. Dirasakan iro sedding ateppekengnge lao ri Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Dirasakan wettu taddenring manre, alhamdulillah, nyameng, Pak. Iyaro nikmat semua itu, Pak. Pak, mega to dalle, nekke de nulle manre, na manyameng, de nulle manre. Idi, di samping anu manyameng dianre, manyameng tokki manre. Ada orang yang diberikan anu manyameng anu dianre, nekke de nulle manre, de narasakan dirasai pappenyamenna manre, Pak. Betul lebih. Jadi marilah kita bersyukur. Maega kasi saudara-saudarata ko di rumah sakit terbaring lemas. Karena pura diamputasi, engkana pura diselangi inge'na, selang oksigen, ada yang diinfus, ada yang habis dioperasi dan lain sebagainya, macam-macam, Pak. Mereka semua itu mungkin keteppe'na ada keimanan di dalam hatinya, tetapi tidak diberikan kesehatan. Ada saudara-saudara kita yang diberikan kesehatan oleh Allah, diwerengi kasi addisi-disingeng, tetapi de sigaga teppe'na. Engka tau tomatoa malebbiku engka hadir, dikasih iman, keteppe'na, kesehatanna engka to, tapi de sigaga kesempatanna. Alhamdulillah. Con cammi lebba denre ko di masiji e. Banyak saudara-saudara kita yang mungkin mendengarkan azan, anak kita tadi yang azan, tetapi begitulah. Degaga teppe'na, kurangi teppe'e. Ye, sehat, tapi makkoniro de namakessing ro laleng sentere'na atie. Oleh karenanya, tomatoa malebbiku engka hadir, inilah pada malam hari ini bettuanna elo iyaro dibaca-baca laleng-laletta mangolo ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, saya ingin menyampaikan, eloka palettukaki seddi paddoangeng, iyani paddoangeng mabbiasa riangkalinga, bahkan biasa diamalkan. Cuma terkadang hanya dibaca di bawang. Makkedai, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." E Puang, kasi passalama'ka ri laleng agama, agama selleng. Iyanatu naseng biasa, mabbiasa riangkalinga, makkeda pakkatobba yarega paccaramai, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya, makkeda Puang Allahu Ta'ala, he to mateppe'e naseng he. Yang dipanggil di sini to mateppe, Pak. Ye, to mateppe, bukan orang Islam. E to mateppe'e. Bertakwalah kepada Allah. Itauko naseng ri Puang Allahu Ta'ala, sitongeng-tongenna itau. Aja mumate kecuali ri lalenna selleng. Bettuanna idi tomatoa malebbi ku hadir. Ya manenna tu idi ko maiye, pura manenni masyahada lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti bertanda engkaki tu riasengnge beragama Islam, alhamdulillah. Iyana elo dijaga. Makkeda ko sellengi riaseng aleta. Ko sellengi taseng aleta. Aga buktinna riaseng aleta selleng? Apa buktinya? Mesti engka harus bukti. Iye. Pak, beda tu riasengnge selleng, beda tu riaseng mukmin. Muslim dan mukmin sangat berbeda, Pak. Yang manenna ko maiye, bahkan di sekeliling kita ini, di sekeliling masjid, rata-rata semua Islam, Muslim. Tapi belum tentu mereka yang ada di sekeliling kita itu ada yang mukmin, ada yang Muslim saja. Contoh ni denre. Makkedani pabbangnge, "Hayya 'alas shalah." Mari kita tunaikan sholat. Lo kemana no massempajang? Patettongi sempajangnge he. Ya ko to selleng paling makkeda wegatti pertama wettu. Pada lempi seddi jokka-jokka, lempi seddi tudang-tudang. Jadi, pernah pura seddi, na selesai pejama-jamangnge he. Selleng ye. Tapi kalau orang mukmin itu nangkalinga makkeda, "Alhamdulillah, tamani wettu, elo siki massempajang." Itulah perbedaan antara ya tega diaseng selleng, ya tega diaseng mukmin, Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," eko passelama'ka ko ri lalenna agama. Ye. Selamatkan saya di dalam beragama. Pak, mega matu, Pak, tau selleng beragama tapi de' nasalama. Ye. De' nasalama ri lino, de' to nasalama ri akhirat. Ya tegaro. Banyak yang kita lihat, Bapak Ibu yang saya muliakan, luar biasa banyak. Ya. Luar biasa. Selleng ni alena naseng, naekia de' namagello pasempajangnge. Ya. Iyaro sempajangnge nala elongi bawang, kalau massempajang, massempajang si. Ko de' lo, de' sejina namakessing pappeneddinna, de' si makkotomiro ya. Ya. Bahkan kadangkala ada kita lihat, wah, ko di munrinna otona tertulis, teruki koro la ilaha illallah. De' gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, Muhammadur Rasulullah, Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Ebbangi to ri masiji e, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagu-lagu matui. De' nabati-bati padahal teruki koro. Inilah, selamatkanlah diri saya ya Allah dalam beragama. Wa afiatan fil jasad. Aga siro wa afiatan fil jasad? Eh Puang, berikanlah saya kesehatan terhadap jasadku, Puang. Kenapa? Iye jasad ni, Pak. Anu elo lisu ko di tanah. Ye, elo lisu ko di tanah. Makanya, yakko mate ni tauwe, nasaba iyaro assalenna rupa tauwe pole ko ri tanae, dipalisu tu pemeng ko ri tanae. Yakko di langie mate, dipano pemeng di tanae. Ko di tasi'e mate, dipenre ko di tanae. Nasaba memang assalenna ko di tanae. Iyanatu nabaca Pak Imam ko mappasuru'i, makkeda Pak Imam, "Minha khalaqnakum." Iya nateppangi ni tana banginna. Malasi tana, "Wa fiha nu'idukum," pole ko di tanae dipancaji, dipalisu ko pemeng ko di tanae. Nappa nalasi pemeng tu tanae, tiga bekka tellu. "Wa fiha nu'idu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Pole ko matu pemeng napalisu, dipalisu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu naseng to materioloe makkeda attuo-tuongeng. Nasaba narekko mate tauwe ternyata elo dibangkitkan kembali. Karena tomatoa malebbiku engka hadir, pada dasarnya idi rupa tauwe massarammi bawang iyanaritu tubuh sibawa kassara'e. Massarammi nyawae na iyatu tubuhe. Tubuh ini, jasad ini diparewe ko di tanae. Ruhnya itu berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro elo ripagguru. Nasaba aga matu maelo napangolo ri Puang Allahu Ta'ala narekko de'gaga nengka naggurui. Ayyanai mabbiasa na tomatoa malebbiku engka hadir, narekko engka elo rewe pammasena masessa nasedding. Magi na masessa ro tomatoa malebbiku engka hadir, pappada-pada laona narekko koki di tengngana lalengnge. Pettang. Disseng lalengnge, makkeda weddikki lokka kohe, weddikki lokka kohe, mapettang. Bingungni nasedding makkeda tegani lolokka na degaga sentre. Makkotutu narekko elo'i mate, Pak, tauwe. Kana masessa. Engka nanita malotong, kana mapute, macella, magaung, engka maneng di rupa-rupanna paggasenna iyaro pangobbie. Na iyatu ko narekko engka mobbiki, Pak, engka mobbiki mesti dissengi yolo makkeda igawe mobbiki. Yaki matu maccueki na nanti toki sala-sala. Eloki menre di Makassar, mesti disseng makkeda iga oto, iga sopirna, supaya disseng makkeda napalettu muki. Makko matu narekko elo'i mate tauwe, narekko de' nisseng makkeda egane, tega lolokka iye. Jangan sampai naccueri ternyata kesasar tomatoa malebbiku engka hadir. Ajani monro magguru tauwe tomatoa malebbiku engka hadir. Makanya, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Selamatkanlah jasadku ya Allah. Wa ziyadatan fil ilmi. Elo ditambai paddissengengnge. Tattambai paddissengengnge untuk apa? Narekko de' gaga paddissengeng, Pak, de' gaga kebahagiaan. De' gaga kebahagiaan. Makkeda Nabitta, narekko eloki bahagia ri lino, ye, eloki bahagia ri lino, de' gaga lainna sangadinna iyanaritu paddissengeng. Ye. Engka riaseng paddissengeng. Kemudian, salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi. Iya riaseng barakatan rizki, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyanaritu rizki yang bermanfaat, rizki yang berkah. Nah, iya riaseng rizki berkah, Pak, tabe. Maega tau luar biasa ni ro onro-onro linona, Pak. Iyaro dalle-dallena luar biasa ni, nekiya de'na barakka. Magi ro contona? Iya tega contona ro? Biasa ki to tama ri lalenna bolana seddi rupa tau, di tamaki seddi rupa tau di bolana, ternyata de seddi na makessiki tama, samanna seddi singka sorongi messu. Salah satu indikasinya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aga naseng Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Tapi tajangi naseng bolata, terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Qur'an sibawa sempajang. Jadi narekko engka tau de' nengka napake bolana mangaji, de' nengka napake bolana massempajang, nasengngi Nabitta, tanri-tanria tu bola pappada-pada naseng kuburu'e. Jadi narekko eloki pabbarakkai bolata, gunakanlah untuk sholat, gunakanlah untuk mengaji. Iyanaro sebagai aga senna, sebagai hikmah biasa narampengaki to maccata panritata di dalam peristiwa Isra Mi'raj. Makkeda iyaro rupa tauwe de' nengka, de' wedding dipassarang iyaro sibawa masiji'e. Bettuanna itu masiji adalah onrong asujukeng. Iyaro onrong asujukeng ko tegi-tegiki monro diki suju, termasuk ko di bolata. Makanya ko koki di bolata, alaki onrong sedde kono, onrong untuk massempajang, tempat untuk sujud. Adene, aja'na naengka iyaro onrong sujukengnge, bettuanna lecce-lecce. Pakadang-kadang ko loki di bolana tauwe, puraki massempajang atau keloki massempajang, koki di ruang tamu. Massempajang si matu ko seddena WC. Massempajang si matu ko seddena teme-temengnge. Ko seddena onrong dianre. Jadi, di aga senna di alame to onrong cedde khusus untuk tempat sembahyang, onrong massempajang, onrong marillu doang untuk mabbicara ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyaro onrong karena onrong mapaccing, aja na to onrong-onrong untuk maccarita. Bettuanna tennia onrong mannenna ko tu, tennia onrong maccarita, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi, iyanatu mabbarakka tu bola. Yang kedua, engka tau luar biasa ni bolana narekko rita pakkita mata. Nekia de'pa nabbarakka, iyanaritu atuo-tuongeng linona. Magai? Kadangkala narekko tamaki ri laleng bolana, Pak, kaderana bawang, luar biasa. Suli pa hargana sampai ratusan juta, luar biasa. Cuma masalahnya, de gaga nengka to tudangi. Nah, de nabbarakka bangsani de. Engka bola luar biasa, sugi luar biasa, Pak. Tehelena bawang ratusan juta. Cuma masalahna de gaga nengka to tamaki, de nabbarakka. Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi, iyatu atuo-tuongeng linota eloki pabbarakka. Wa barokatan fir rizki, iyatu dalle-dalleta elo dipabbarakkai. Iya. Contoh lain, aga we diaseng barakka? Ya. Iyatu diaseng barakka seumpama narekko tamaki ri bolana tauwe, biasa tu tauwe engka napassadia, katakanlah basani he, napassadini beppana, napassadini uwaina. Sebenarnya itu halal, halal itu dianre. Nekia pettu napole ha barakkana narekko makkedani punna bola, tanreni, tabe, tanoni, tani, basmalah. Iyanatu diaseng mabbarakka. Bapak Ibu yang sebenarnya. Wa barakatan fir rizki, wa taubatan qablal maut. Taubat sebelum mati, ini yang penting. Maega tau kuditai luar biasa. Pak, itu tauwe ri lino, kemana ni tu rupanna? Kemana ni rupanna tauwe? Engka namanenna, engka namasabbara, kemana? Engka kasi maja ampe, engka to maja sipa, engka to magello. Inilah yang membuat keindahan di dunia ini. Artinya apa, Bapak Ibu yang saya muliakan? Iyatu atuo-tuongeng ri lino, makkeda ri lalenna akorangnge, "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun." Sungguh dunia ini sitongeng-tongenna iyatu lino iyewehe pada-pada accule-cule. Permainan senda gurau. Accule-cule, Pak. Magi makkedaki accule-cule? Biasa si komodi tau mabbangung bola, ye, mabbangung bola rumah tingkat-tingkat nabangung, de'na metta, puranna ro nabangung selesai, mate si. Mate punna bola itu. Pakko dessa accule-cule ni. Ye, itu accule-cule ini ada yang kalah, ada yang menang. Melli oto baru, luar biasa, baru de'pa nasiaga matu napake, sileppo si. Accule-cule, makkomi biasa kehidupan di dunia begitu. Engka to masegge, engka kasi to sabbara, ya. Yang jelas, teman-teman lebih ku hadir, semua ini adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu assabarenna de naweddikki makkeda sombong laddekki. Magai, termasuk narekko runtuki rupa tau, tappa eloki mujai. Dipalisu pemeng makkeda iga iyaro. Na iyaro sebetulnya Puang Allah Ta'ala pancaji. Berarti ko dihina tauwe, termasuk Puang Allah Ta'ala dihina. Pa alena pancaji. Preman, penjahat, Pak. Iyatu penjahat e, de naberfungsi riasengnge polisi narekko degaga penjahat. Jadi iyaro polisi matterima kasih ko di penjahat e. To malasa, degaga dottoro narekko degaga to malasa, untuk apa coba? Jadi beginilah kehidupan dunia. Siselle-selle tauwe. Tomatoa malebbiku hadir. Ye. Tadi saya sampaikan, iyaro kehidupan di lino makkeda engka tu matu tau, ye, iyaro permainangnge engka tu makkeda salama, engka diaseng menang, ada yang kalah. Ternyata hakikatnya jemaah yang berbahagia, maega tau dikasih permainan oleh Allah Ta'ala. Apa itu permainannya? Dikasih jabatan. Wah, luar biasa, Pak, jabatannya. Pangkatnya luar biasa. De naisseng makkeda itu permainanna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko naissengngi, insya Allah selamat tu ye. Bagaimana caranya untuk mengetahui makkeda selamat? Makkeda ada kemenangan. Makkeda di laleng masjid, Pak, bangnge. Hayya 'alas shalah. Mari untuk menunaikan sholat. Untuk apa? Hayya 'alal falah. Mari menuju kemenangan. Ternyata eloki napamennang Puang Allah Ta'ala. Tetapi tau mega to de' elo mennang. Ye, nalebbirangi jama-jamanna yo. Apalagi misalnya tabe, biasa ke saudara-saudarata napuji maddomeng. Pokoknya maddomeng setiap malam, maddomeng, maddomeng, matteru maddomeng. Padahal eloki napamennang Puang Allah Ta'ala. Ha, iya nenye denre nasengnge nabitta. Ya, iyatu nabitta aga naseng. Karena kena rubaca ayatna. Wa antum muslimun. Makanya janganlah sekali-kali mati kecuali dalam keadaan muslim. Ternyata di dalam muslim itu, Pak, agama selletta, Pak, guruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga naseng, "Man qala la ilaha illallah khairul kalami dakhalal jannah." Nigi-nigi puada kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah. Tama di suruga. Magampang mo sebenarnya eloki tama suruga, ya wari puada. Cuma masalahna, narekko narapi ni matu rapita, dulle moga kira-kira puada kalimat iye. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dulle moga. Narekko de'na magello riasengnge sempajang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut. Dan berikanlah saya rahmat. Rahmat pammase wettu amatengekku. Pamega to, Pak, tabe, taddampengekka maraja. Mabbiasa engka to, Pak, uruntu. Eloni kasina mate, sekarat ni. Na de' mana gaga halalengeng iyaro kalimat la ilaha illallah. Na makkeda Nabitta, "Lakkinu mautakum kalimatun la ilaha illallah." Magai anakna sendiri luar biasa, anakna sogi maneng anakna. Wah, luar biasa sogirenna, nekki wettunna mate tomatoanna, degaga nengka pasyahadai. Ada seperti itu. Tidak mendapatkan rahmat. Jadi, iyatu diasengnge anak yang sukses itu, tennia makkeda matanre pasikolana. Ko di luar negeri, betapa banyak anak yang sekolah di luar negeri, mate tomatoanna, de' naitai. Karena magai sibui jamanna. Sibuk jama-jamanna, sibuk sikolana, de' naita tomatoanna mate. Padahal anak yang sukses itu menurut orang tua, apabila tomatoanna malasai, naengkai ko di seddena. Sekarang tomatoanna alena sendiri lisu, pasyahadai tomatoanna, accueki Bapak, la ilaha illallah, inilah rahmat, Pak. Maega tongeng to, Pak, tomatoa mate, degaga selessurenna, degaga keluargana. Bahkan mate bawammi, akko miro bawang, de' nisseng, wallahu a'lam. Ya, pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah juga tujuannya silaturahim kita. Saling mendoakan. Didoakan bangsana almarhum, kasina didoakan ni. Mamuarei diterima sokkui iyaro pahalana, appalanna, jama-jamanna wettunna tuo ri lino. Mamuarei nassabari, insya Allah tama di suruga. Iyaro jamaah yang berbahagia. Oleh karenanya, tomatoa malebbiku hadir, ekkoni yang monro selalu kita berdoa. Marello doaki ri Puang Allah Ta'ala, makkeda ri lalenna doana, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Eh, Puang, tapallomo-lomoyangnga amatengekku. Pak, mega, Pak, to luar biasa, mate luar biasa. De, siladde kasi puadi ri syahada la ilaha, banyak kisah-kisah, banyak sejarah. Ye, termasuk narekko engka anak madoraka ri tomatoanna, jangan harap nulle puada kalimat la ilaha illallah, jangan harap. Nulle sogi ro nanae, ke de' nabbarakka atuo-tuongeng linona. Bahkan ada juga anak de' nulle siladde sappa jamang, kasi matu naruntu jamang, massala-salassi magai, wedding jaji madoraka lao ri tomatoanna. Dan seddi to tanre, Bapak Ibu yang saya muliakan. Maka dia tu anak-anak narekko mateni tomatoatta, kalau perlu buatkan program setiap bulan atau ke setiap hari, lokkaki melo doangengngi tomatoatta di siara-siara kuburu'na. Makanya tu anak narekko mate tomatoatta, seddi to program makkeda aja'na mulemme taro bela, Pak, itu mulai lokka siarai. Engka sibua ku makkeda, "De' naperlu kapa, Pak?" Elokki siara kuburu, napa wedding muko di bolata? Wedding. Wedding di bolata lelo doang tomatoatta. Nek de tu napada akkattana. Narekko mattelpongi, "Halo, ana," atau "Tegi, Ma?" Mattelpokki e, daripada engkaki langsung di olona mata, alhamdulillah, majjamaki. De napada, Pak. Jadi makanya doa itu gellorenna lokkaki siara tomatoatta. Ya, diprogramkan 1 bulan tiga kali atau 1 minggu satu kali, bahkan setiap hari nasaba makawai. Inilah yang disebut dengan anak yang sukses. Bapak Ibu yang saya muliakan, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Iya tone mancaji paddoangeng. Narekko engkana tau biasa ko sakara'ni kasi masessa matengenna, tabacanganni paddoangeng. Iyaro tongka ko to ceddena he to sakara'e, duduk dari samping kiri. Koki di sebelah kirinna tudang, basani koki di sebelah kirinna. Yang kedua, jangan duduk, aja tatudang ri yase'na ulunna, nasaba koro menurut ulama e, koro matu dicabut nyawana. Jadi tudangki di sebelah kiri. Nappa dilalengangi syahada. Asyhadu an la ilaha illallah. Yarega to menurut hadisna, la ilaha illallah. Sikira-kira purani napuada makkeda la ilaha illallah, mappisauni, aja nataccerita, aja natabbicara. Magai, Pak, ko mabbicara siki matu makkeda, magaki Bapak, magaki Ma, madekkaki ga, mapellaki ga, ko makkeda ma mapellaka na, berarti ko wettunna makkeda mapellaka na, tappa mate, tennia tu paccappura bicarana syahada. Aga pale mapellaka. Bapak Ibu yang saya muliakan. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Wan najata minan nar. Tapabelaika Puang pole ri apinna neraka. Saya rasa iya manenna idi tu Pak elo manekki salama. Degaga tau de naelo salama. Ye, degaga tau de naelo salama. Bahkan jangankan idi rupa tauwe, olokolo sendiri narekko labe ri tengngana tattanae, natappa engka motoro labe yarega oto, mesti lari tu olokoloe. Nasaba magai, elo i salama. Jangankan orang yang rajin sholat, de nassampaja atau preman, narekko ditanai, loki ga salama, pasti makkeda eloka salama. Bapak Ibu yang saya muliakan, elo maneng tu salama. Wan najata minan nar wal indal hisab. Dan ya Allah, berikanlah kemudahan ketika saya nanti diperiksa. Atau gellona ko engka polisi, Pak, pada tu ko polisi, Pak. Ko sweepingi, eloki seddi makkeda lebo-lebo bawakki. Pak, lengkapki, makko tu matu ri esso ri munri. Iyatu ri esso ri munri, sinrupa-rupa tu pappada narekko eloki tama ri bolae. Ya, karena surga itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, surga itu adalah makhluknya Allah. Makanya ko massempajakki, salah seorang ulama wanita pernah mengatakan, namanya Rabi'ah Al-Adawiyah, "Ya Allah, eh Puang, narekko massempajakka, nasaba surugata welori, pattamaka di neraka. Tapi eh Puang, narekko massempajakka, nasaba riota Puang, pattamaka di suruga." Iyanatu dibaca ko sebelum massempajakki. Aga dibaca? Ko ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Eh, Puang, riota Puang wakkattai, tennia suruga. Iya. Bapak Ibu yang saya muliakan, surga itu adalah makhlukna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka tu matu tama ri esso ri munri di suruga, de naperlu mabbuka sandala. Ko tu tama di bola de naperlu massandala, karena bersih maneng sandala, wajunna bersih maneng, masuk, bebas tama. Pada-pada syahid, to syahid. Ye, orang syahid, pakkapala Al-Quran syahid, masuk saja tanpa dihisab. Ada yang masuk buka sandal, nasaba majemme sandalana. Engka tama perlu buka wajunna, cemme diolo. Begitu juga hakikatnya orang masuk surga. Engka dicemme diolo, dipattama diolo api neraka. Aga senna dibissai yolo, nappa tama, bersih pi matu, nappa dipattama di suruga. Tapi semua nanti akan masuk dalam surga, tergantung daripada amal kebaikannya seseorang, Bapak Ibu yang saya muliakan. Oleh karenanya, upasaki idi mari mana teman-teman lebih kung hadir. Makkeda iya wenni engka ku riolo alebbiretta. Rampe-rampekaki ri tujunna paseng-paseng agama, bettuanna de wappabburiangngi. Nekiya maelo mappasitalingeng. Makkeda idi rupa tauwe, kadangkala kita lupa. Al-insan mahallul khata'i wan nisyan. Bettuanna idi rupa tauwe onronnaki atakkalupangngi. Ye, jadi ko takkalupaki, ya sipatalingekki. Oleh karenanya engka mopa nawerekki Puang Allahu Ta'ala kesempatan, ripakkegunai sibawa madeceng. Pada-padainna satu, sebagai kesimpulan. Satu, iyanaritu tabaja-bajai laleng-laletta nasaba elo manekki siruntu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Pertama, de tu gaga matu diakkutanang selain sangadinna iyanaritu sempajang. Taparekai sempajatta, Pak. Ini yang pertama, penting sekali sempajatta diparekai. Aja na diolo, karena biasa tonge tau we langsung makkeda, aga hakikatna pakkujana diolo. Iyaro dolo makkita mata pertama diperhatikan. Bettuanna iyaro dita mata, pertama, misalnya, wudu, assatinjae, parellu yolo iyaro he. Ko magello manenni ro, alhamdulillah. Pa mega to massempajang, mappasempajang bawammi. Iyanaro denre riwaseng makkeda bedana to sellengnge sibawa orang beriman sangat berbeda. Iya ko to selleng massempajang ya, aga. Kadang-kadang ko tama masiji e musse, elo messu magatti. Pokoknya ko mabbala massempajang, ayo iya tona tu. Iya. De nanikmati riasengnge sempajang. Iya. Yang kedua, engka metto tau de metto nabatti-batti riasengnge sempajang. Oleh karenanya, saya mengatakan bahwa tomatoa malebbiku engka hadir, menurut idi tega kira-kira riantaraki lokka ri masiji massempajang yarega rilokkangngi aleta? Tentu tu rilokkangngi aleta sendiri lokka ri masiji. Aja natatajeng aleta diantara lokka ri masiji. Pa engka pernah terjadi, iya wettunna matengenna kasi, diantara lokka ri masiji disempajangi. Dipadanni Pak Imam, makkeda Pak Imam, wargata tu naseng iye, tasempajangi ni Pak Imam. Aga naseng Pak Imam, diolo e naseng. Mappulo tonna naseng massempajang ko di kampongnge, iya sebagai imam, de nengka wita sujud massempajang ko di masiji e. Taddampengekka naseng. Jadi pikkogi Pak Imam, makkeda tasempajangi ni Pak kewajibatta. Makkeda taroni ko sempajangi ni, kio palecce munri. Napalecce munri kasi tu, de ta ero do to mate. Nappa Pak Imam lecce diolo. Secara agama, iya tu massempajang to mate tauwe dipalecce diolo to mate, nappa dipalecce, lecce munri tu Pak Imam. Tapi dipalecce munri. Iga kira-kira disalahkan? Nah, de metto nakenna lokka massugi massempajang. Jadi terpaksa ni disempajangi, lecce munri. Oleh karenanya, tomatoa malebbiku engka hadir, riolo de napa bettuanna nobbiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lokka memeng ni ro masiji. Upattongekki makkeda itu jama-jamangnge, narekko jama-jamatta no ribati-bati, de nagaga kesempatan massempajang, de nagaga. Nekia tapahangi madeceng makkeda, narekko ditettengi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, naissengi Puang Allah Ta'ala aga tapada diakkattai. Nasaba de tu gaga diakkatta sangadinna eloki to salama, Pak. Salama tu jama-jamatta, salama tu tongeng linota, insya Allah salama tokki ri akhirat. Iya. Yang kedua, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, tapadecengi iyanaritu hubungan silaturahimta. Ye, tapadecengi hubungan silaturahimta. Magai? Ya, nasaba narekko magello hubungan silaturahim e, seddi to matu barakka di esso ri munri, siobbi-obbi tau makkeda obbi mbe yanu nasaba magello tu kasi ampena. Narekko engka dipigau engkai, alena tu simanu magello. Nasaba iya tu rupa tau e engka diaseng manusia yang aga istilahnya, manusia yang haram, yang diaseng manusia haram, de dilorangi kehadiranna. Engka to diaseng manusia wajib, pappada-pada nabitta, manusia wajib, harus ada nabitta. Andai katanya nabitta, tidak ada di dunia ini, de gaga lino dipancaji nasabakeng nabitta. Ada diaseng manusia sunnah. Manusia sunnah itu adalah ko de igaga samanna sedding tegi ko si anu, gello ko sedding kongkai, alhamdulillah, makessing sedding perasaan kongkai. Alhamdulillah, manusia sunnah. Narekko de gaga disappai, engka matu tenang perasaangnge. Engka to diaseng manusia makruh. Iya naseng manusia makruh, kadangkala Bapak Ibu yang saya muliakan. Narekko engka deppung-deppungeng, narekko engkai, kadangkala makkedaki, "Au, kasitu matu tadde pangketta yanu." Aro, yako de gaga, alhamdulillah, tako de gaga. Jadi kita ini manusia, Pak, eloki bermanfaat tu. Ye, engka diaseng manusia mubah. Iya naseng manusia mubah, bettuanna tau. Bettuanna de' gaga, engki palena engkai, de' gaga de' to disappa iya, de' gaga de' to disappa iya, ko engka iya, engka ba de' gaga. Karena engka to mappakuro, Pak. Engka to biasa to diaseng to matua, engka to diaseng to macua. Beda, engka diaseng to matua, bettuanna namo malolo narekko ko engka napau, manu seddi perasaatta, engka seddi diakkatenni koro. Iye, engka diaseng to macua, engka to macua, to macua bawang mi bettuanna ko mabbicara seddi disseng. De' disseng pasilengeng make tega anu, tega te, tega tu. Sicampuruni. Jadi tomatoa malebbi kungka hadir. Iyaro idi rupa tau eloki makkeguna atuo-tuongeng linota. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sigello-gellona rupa tau makkegunai padanna rupa tau. Ye, jadi silaturahim. Siobi-obi kitu matu, tama di surga, insya Allah. Kemudian yang terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, setelah itu, de' gaga di rupa tauwe kekuatanta selain daripada doa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, parellau doatta tu bawang. Ye, de' gaga laing passalamaki sangadinna parellau doa. Jangan pernah berhenti marellau doang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tello doangangi aleta, tello doangangi baineta, tello doangangi anakta, tello doangangi saudara-saudarata. Iya manenna, apakah masih hidup, apakah masih yang ada ataupun meninggal, tello doangang manengi supaya pada-padaki salama. Ko keluargata salama, tidak mungkin elo naitaki di neraka, mesti nobbiki. Oleh karenanya, mari kita saling mendoakan, Pak, supaya weddingi salama manengki ri lino, nato pada salama toki ri akhirat. De' wedding sicela-cela tauwe, maka dia anu, de' ta nassempajang. De' dilodoangi, mamuare poi kasi talangi kasi alaleng-laleng madeceng. Iya, betapa yang dilodoangi, mudah-mudahan kasi mani anu. Alhamdulillah. Pakko pergi didoakan. Pak, de' tu dulle rubai ko idi sendiri. Iyaro sendiri ko dicara mate, belum tentu dia orang bisa bertobat. Narekko tannia hidayah Puang Allah Ta'ala. Nah, idi rupa tauwe, kekuatan yang terbesar ri lalenna ale-aleta iyanaritu paddoangeng. De' gaga lain selainna paddoangeng. Tomatoa malebbi kungka hadir, akhirnya iyananya kapang urapi rampe-rampengaki ri onronna sebagai malam takziah iya wennie, taddampengekka maraja bettuanna rekko engka dadakku tappasala. Sekali lagi, saya hadir di sini engka tu lao ri alebbirta maneng tudang-tudang bettuanna de' wapagguru nekia mappatalinga mabbawang. Iye, nasaba idi rupa tau memang onronnaki iyanaritu atassalangnge. Iye, Puang Allahu Ta'ala onronna monroki marellau doang. Na insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah napatiroangngi laleng madeceng, naweddingngi salamaki ri lino, salama toki ri akhirat. Dan akhirnya mari kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari fi sa'iril asma wa sifati wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.